Tanam ai. Isu no saya kasus kasih aja. Name ini ai. Kau uling kerana-kerana. Ili baby di sini ai. Kabupaten makanan. Lagi asal dikasih. Ili baby marasi mana witangan.